Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Kita akan teruskan siri pengajian kita Balaghatul Quran. Dan terakhir yang kita pelajari yakni masih bicara tentang hadful ya'il mutakallim wa dzikruha. Bicara tentang dihadaf dan di adzikru ya'il mutakallim dalam sesuatu kalimat dengan kaidah yang sama, yakni hadful ya memberi makna ad-dawam wal istimrar, sementara dzikruha yadullu ala tahawul, yadullu ala tahawul. Apa yang telah kita pelajari yakni ya mutakalim yang di ad-dzikru wal hadfu yang dikaitkan dengan kalimah ibad. Apakah seperti itu juga kaidahnya bila ya mutakalim dihadzafkan daripada kalimat selain ibad? Jawapannya sama, yakni hadful ya'il mutakallim bermakna daim, dawam wal istimrar. Sebagai contoh umpamanya, mari kita lihat sekarang kalimat yang lain, yakni kalimat azab. Kalimat azab yang pertamanya kita telah pelajari, yakni dalam surah Shad. Ada perbezaan antara surah Shad dengan surah Al-A'raf. Betul? Ada perbezaan antara surah Shad dengan surah Al-A'raf. Demikian juga dalam surah Ibrahim ayat yang ke-7. Jadi hati-hati dalam memahami ayat-ayat seperti ini, di mana dalam surah Ibrahim ayat ke-7 Allah berfirman, demi jika kamu bersyukur, sungguh pasti aku akan tambahkan yakni nikmatku kepadamu, dan jika kamu kufur, sungguh azabku sangat keras. Azabku di sini yakni menunjuk kepada azab dunia, kerana ya-nya disebutkan, karena ya disebutkan, yakni sebagaimana contoh dalam ayat yang telah kita pelajari, bagaimana penduduk negeri Sabak yang ketika mensyukuri nikmat Allah, rezekinya oleh Allah ditambah, dilipat gandakan, tapi ketika mereka kufur, mereka ditimpakan kebuluran, ketakutan yang amat dahsyat, amat dahsyat. Itu bila dikaitkan dengan kalimah azabi, sama. Demikian juga bila dikaitkan dengan kalimah apapun, kaidahnya tetap sama, yakni hadful ya mutakallim li ifadati dawam wal istimrar.
Lihat umpamanya firman Allah Subhanahu wa taala dalam ayat yang lain. Ini sekadar contoh saja, tapi sebenarnya sama sahaja kaidahnya. Yakni firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Ar-Ra'd, surah Ar-Ra'd ayat yang ke-32. Surah Ar-Ra'd ayat yang ke-32. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa laqad istuhzi'a birusulin min qablik fa'amlaytu lilladzina kafaru thumma akhadtuhum fakaifa kana iqab. Asalnya fakaifa kana iqabi. Walaqad istuhzi'a, dan demi sesungguhnya telah diperolok-olokkan birusulin, rasul-rasul itu, min qablik, dari sebelum kau. Demi sesungguhnya rasul-rasul sebelum engkau telah diolok-olokkan, dijadikan bahan ejekan oleh kaumnya. Fa'amlaitu, lalu aku, kata Allah, tangguhkan balasannya. Allah tidak segera menimpakan balasan bagi perbuatan jahat mereka, menjadikan utusan sebagai bahan olok-olok, bahan ejekan lilladzina kafaru, bagi orang kafir. Tsumma akhadtuhum, kemudian aku siksa mereka, aku timpakan mereka. Akhadha mempunyai makna yang sangat banyak sebenarnya dalam Al-Quran. Mungkin suatu saat akan sampai juga penggunaan kalimah akhadha dalam Al-Quran. Fa kaifa kana iqabi, maka bagaimanakah adalah siksaanku. Bagaimana adalah siksaanku. Ayat ini hanya perlu dikutkan sahaja, sama dengan surah Shad ayat 14. Kutkan sahaja, kemudian kita simpulkan. Shad 14, di sana pun ada haqqa iqab. Surah Ghafir ayat 5, Ghafir atau Al-Mu'min ayat yang kelima pun sama seperti itu. Faqatuhum fakaifa kana iqab. Yang ketiga-tiga ayat ini yang ada padanya kalimah iqab, yaknya dihazafkan, dibuangnya ya dalam ayat ini, atau dalam kalimah iqab dalam ayat, tiga ayat ini memberi maksud bahwasanya al-iqab ya di mawadi' ya al-khatimah as-sayyi'ah lahum bil halak awil adab fid dunya wa yamtaddu dzalika su' lahum ilal akhirah. Subhanallah. Kalau kita perhatikan dalam surah Ar-Ra'd tadi, mereka ditimpakan oleh Allah, Allah timpakan pada mereka siksa karena mempermainkan utusan. Kaum Nabi Nuh dibinasakan, itu akhadtuhum. Kaum Nabi Lut dibinasakan, itu akhadtuhum. Kaum Nabi Saleh, kaum Nabi Hud dibinasakan dengan musibah, bencana, kebinasaan di dunia.
Tapi tahukah kita bahawa kebinasaan atau azab yang Allah timpakan kepada orang-orang ini, kaum-kaum ini, tidak berhenti walaupun mereka telah mati. Azab ini tidak berhenti walaupun mereka telah binasa. Tetapi azab yang Allah timpakan pada mereka kerana mempermainkan Rasul ini berpanjangan, berterusan hingga akhirat. Jadi tersiksanya kaum Lut mati tenggelam, tersiksanya kaum Lut mati dibenamkan dalam bumi. Mereka akan terus merasakan siksanya hingga sekarang di alam barzah, hingga nanti di akhirat. Tidak berhenti, tidak putus-putus. Itu sebabnya dalam ayat ketiga ayat tadi, ya dalam iqab dihazafkan. Azab yang menimpa, bencana, musibah yang menimpa di dunia, yang menimpa di dunia, mungkin kalau ia kerana kesilapannya lalu Allah tegur, atau sebagai ujian Allah kepada hambanya yang baik. Bila mereka telah mati, tidak akan merasakan azabnya. Orang yang mati, yang meninggal ketika dilanda tsunami, tidak semuanya ketika matinya dalam keadaan su'ul khotimah. Ramai daripada mereka yang meninggalnya kita yakin dalam keadaan husnul khotimah. Mungkin sakit, ya sakit sebab mati tertelan lumpur panas, tentu menyakitkanlah. Tapi azabnya berhenti, setakat itu sahaja. Masuk alam barzah yang husnul khotimah, mendapatkan nikmat. Bagi mereka yang azab, yang tsunami itu sebagai teguran bagi kesilapannya, ya sudah berhenti. Tapi bagi mereka yang su'ul khotimah, sakitnya azab yang Allah tibakan pada mereka, tertelan lumpur panas atau apalah, rasa sakit itu tidak terhenti, tidak berhenti, walaupun dah berpindah ke alam barzah, dan nanti ketika mereka bangkit di akhirat. Itu makna iqab yang ya-nya dihazafkan. Ya dihazafkan. Jadi bukan hanya kebinasaan dengan sebab siksa yang Allah timpakan di dunia, tetapi juga azab di akhirat, juga azab di akhirat. Dan banyak lagi ayat-ayat yang seperti ini. Banyak ayat-ayat yang seperti ini. Tetapi ada, kita boleh lihat, ada juga yang azab itu berhenti di dunia, tapi ditukar oleh Allah dengan azab di akhirat yang lebih dahsyat. Ada azab itu yang menimpa mereka di dunia itu azab, tapi berhenti di situ sahaja. Kemudian ditukar oleh Allah dengan azab akhirat yang berpanjangan. Lihat banyak firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Qamar, umpamanya. Dalam surah Al-Qamar, di situ ada 5 kali ke apa, kalau tidak salah, dalam surah Al-Qamar. Surah Al-Qamar ayat 16. Macam mana ayatnya? Fakaifa kana azabi wa nudhuri.
kana azabi, ya-nya disebutkan, wa nuzuri, ya-nya dihadzafkan. Tengok, dalam satu ayat ada ya yang az-zikru, zikrul ya, ada hadful ya. Betul ya? Azabi, ya-nya ada, nuzuri, ya-nya dibuang. 16, 18. Ayat ini diulang sebanyak 7 kali, 6 kali kalau tidak salah. Ayat 16, ayat 18. Ada 18. Fa kaifa kana azabi wa nuzur. 21. Ada kaifa kana azabi wa nuzuri. 30. Ada lagi 37. Fadhuku azabi, yang di sini fadhuku azabi wa nuzur. 39. Fadhuku azabi, tumpukan pada dua kalimat itu saja, azabi wa nuzuri, azabi dan nuzuri, azabi. Kenapa yang satu azabi ya-nya disebutkan, sementara nuzuri ya-nya dihazafkan? Berpandukan kaidah yang telah kita pelajari, begitulah maksudnya semasa tadi. Jadi mereka ini ditimpakan azab oleh Allah di dunia, dan azab di dunia itu berhenti ketika mereka dah tak lagi berada di dunia. Berhenti, mati, dah tahawul, aling kita. Tapi nuzur Allah, peringatan Allah, peringatan yang keras itu mulai pada dunia, dan nanti peringatan Allah, siksa Allah yang peringatkan itu Allah akan sempurnakan, Allah akan tunjukkan sebenar-benarnya di akhirat. La qati'alaha. Nuzur merujuk kepada peringatan yang berupa siksa juga. Ini bermakna orang-orang ini disiksa oleh Allah dengan dua jenis siksaan. Satu, siksaan dunia yang akan berhenti bila mereka mati. Kedua, siksaan dunia akhirat yang tidak akan berhenti walaupun orang itu dah mati. Berat sungguh ini. Ada dua jenis siksaan. Satu, siksa yang Allah timpakan pada mereka, yakni siksa dunia. Dan siksa dunia itu dah berhenti bila mereka mati. Yang satu lagi, yakni siksa dunia yang berpanjangan, berterusan hingga hari akhirat, hari kiamat. Sebab itu yang satu disebutkan ya-nya di az-zikru, zikrul ya, yang satu dihazafkan. Yang satu dihazafkan. Itu maksudnya. Jadi lebih keras. Orang-orang ini ancamannya lebih keras, lebih dahsyat. Apalagi Allah Subhanahu wa taala bertanya kepada kita, memberitahu pada kita dalam bentuk pertanyaan. Fa kaifa. Itu dalam bentuk tanya. Bagaimanalah? Kita sulit nak membayangkannya, bahkan mungkin tak mampu nak membayangkan. Sebab mereka ini, orang-orang ini ditimpakan dua jenis azab. Saya ulangi, ada dua jenis azab. Azab pertama, azab dunia yang akan inqita dan tahawul ketika seorang itu meninggal, atau dia dah mati. Dan yang satu yakni azab dunia yang berpanjangan, berterusan, berkekalan, sambung masuk alam barzakh, sambung hingga nanti hari mereka dibangkitkan di akhirat. Di akhirat itu apa namanya, maksudnya. Baik, sekarang lain sedikit. Itu sudah, dan masih banyak lagi contohnya, berpuluh-puluh, berbelas-belas.
mungkin beratus. Kalau mau cari yang lain, bukan iqabi sahaja, tapi mungkin wa'idi, ada wa'id saja yang sebenarnya wa'idi, atau mungkin nakir yang sebenarnya nakiri tapi nakir sahaja, kan? Dan banyak lagi dan banyak lagi. Tapi kaidahnya sama. Yang penting tahu kaidah. Contoh boleh bermacam-macam. Sebab bubuh contoh banyak pun memahaminya sama juga. Yang penting tahu kaidahnya. Jangan nanti yang contoh katalah ibadi faham, jadi azabi dah tak faham. Lah, tukar itu pun dah susah leh. Kalau setiap patah kata ada satu kaedah, pening. Bukan begitu caranya. Bukan begitu. Yang penting kaedahnya faham. Hadful ya apa maknanya, zikrul ya mutakalim apa maksudnya, itu ya. Bila itu dipegangi, bubuhlah contoh berpuluh-puluh. Kaedah memahaminya serupa, sama. Contoh boleh berbeza-beza. Contoh boleh berbeza-beza. Baik, sekarang kita berpindah sedikit saja. Masih cerita tentang ya. Masih cerita tentang ya. Yani al-ya allati khudifat fi rasmil Qur'ani. Ya yang dihadzafkan, ini jenis-jenis ya yang dihadzafkan. Selama ini kita bicara ya mutakalim saja. Sekarang jenis-jenis ya yang dihadzafkan di dalam Al-Quran. Al-ya al-mahzufah fi rasmil Qur'ani. Sekarang tajuknya tukar sikit sahaja, tapi masih bicara ya, huruf ya. Dan ini juga sangat menarik sekali. Sangat menarik sekali. Al-ya al-mahzufah fi rasmil Qur'ani. Ya yang dihazafkan fi rasmil Qur'ani, dalam rosam Al-Quran, dalam penulisan Al-Quran. Artinya tidak semua huruf ya di dalam Al-Quran ini, dalam penulisan Al-Quran ini ditulis. Ada huruf ya yang sepatutnya ditulis tapi tak ditulis. Yang sepatutnya di situ ada ya, huruf ya, tapi ya itu dihadzafkan. Ya itu dihadzafkan. Dan apakah jenis-jenis ya? Apakah macam-macam ya? Yang telah kita pelajari selama ini secara umum, yakni contohnya ya mutakalim. Ya mutakalim dengan kaidahnya itu. Sekarang ada beberapa ya yang dalam rosam Quran, penulisan Al-Quran, yaitu dihazafkan. Yang pertama yakni al-ya'ul asliyah. Ya'ul asliyah. Al-ya'ul asliyah mana ya asli, bukan celup. Ya asli bukan ya celup. Maknanya kalau Jawa, Jawa asli, bukan Jawa celup. Yang asli itu yang mahal. Celup tu tak. Ya asliyah
Ya asliyah yakni ya allati taqaw laman lil kalimah. Ya yang berada pada lam fi'il. Betul. Ya asliyah, ya yang berada pada lam fi'il. Allati al-waqi'ah. Al-waqi'ah lamal fi'li. Contoh umpamanya ad-da'i. Contoh umpamanya ad-da'i al-jawari yughni. Betul kan? Yughni. Yughni. Yughni yu'ti. Yu'ti. Ya yang berada pada fa'il yang asalnya kan asalnya jadi katalah ini asal ini kan jaro asalnya, contohnya jaro. Itu panggil ya asliyah. Ya asli, bukan ya perubahan daripada huruf lain. Sebab ada ya yang hanya perubahan dari huruf lain, dia asalnya bukan ya. Itu tadi ya celup tadi. Ya yang sudah buat plastik surgery. Sebenarnya asalnya bukan ya tu. Ini asli. Contoh katalah kalimah jara yajri. Jara yajri. Memang root word dia jim ra ya. Jadi ya senang nak mengenal. Setiap huruf ya yang berada pada lamul fi'li. Setiap huruf ya yang berada pada lamul fi'li. Fi'il, huruf root word dalam bahasa Arab ada 3. Jadi lamul fi'li maknanya berada di penghujung sekali. Itu kena tahu, itu tak perlu diulangi itu. Tak perlu tanya apa lam fi'il. Nanti jangan tanya, ada yang tanya lam fi'il itu apa? Entah, saya pun lupa. Kalau saya ada itu, saya terus terang, saya jawab entah, saya lupa. Ya akhirnya Gustan balik lah. Susah. Ni LRT tak boleh Gustan. Kapal terbang tak boleh Gustan. Lurus dulu. Yang ya yang berada pada lam fi'il. Contoh ad-da'i. Memang asalnya ada ya. Da'a yad'u. Ad-da'i. Memang tak boleh buang. Jara yajri al-jari majri al-jawari. Al-qadi. Atau yughni, agna yughni katalah. Ata yu'ti. Ata yu'ti. Karena yu'ti. Yu'ti kan sepatutnya ada ya kan. Ata yu'ti sebab 3 hurufnya hamzah, ta, ya. Sekarang perkara kaidah tadi, bila ya ini dibuang, ni ya asli ni tak boleh dibuang. Kalau dalam fi'il mudhari' ada ya seperti itu yughni, yu'ti, ya dihadzafkan mungkin karena majzum. Bila majzum dibuang leh. Ada lam pamannya lam yu'ti. Buanglah majzum. Kalau marfu' tak boleh buang, kena yu'ti. Yu'ti sebab marfu'. Tapi kadang majzum tidak, jawab syarat tidak, fi'il syarat tidak, kan? Tapi ya-nya dibuang. Kenapa ya dibuang? Sedangkan tengok dari segi nahwu tak ada alasan untuk menghazafkannya. Jadi bila dibuang tadi, apa kaidahnya? Tadi kaidah tu. Bila ya dibuang tu, tak kiralah tak yang tadi ya mutakalim ini ya asli. Apa tadi? Bila dibuang bermakna apa?
daim wal Mari kita buktikan. Tapi kena faham ya, sebab yu'ti ni kena tahu ini fi'il mudhari', contoh fi'il mudhari' ya. Contoh fi'il mudhari'. Inilah katalah yu'ti lah. Ni. Ni yu'ti ni. Yu'ti maknanya dia memberi. Kalau ada katalah lam, memanglah bunyi dia mesti macam ni ya. Mesti dibuang. Ini huruf jazam tak ada. Fi'il syarat pun bukan. Jawab syarat pun bukan. Itu kena tahulah ya. Bila madzum tu kan, fi'il madzum ni bila ya? Satu, fi'il mudhari' madzum apabila satu didahului oleh huruf jazam. Dua, jadi fi'il syarat. Tiga, jadi jawab syarat. Empat, menjadi jawab tolab. Itu kena tahu juga tu. Itu tak tahu nanti poning. Baik. Tak apa, kalau tidak pun sekarang saya tunjukkan nanti alasan dimujazamkannya fi'il seperti itu. Dan madzumnya diberi tanda ya tu dibuang. Ini tidak madzum tapi ya-nya dibuang. Coba perhatikan firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah An-Nisa. An-Nisa. Yang tak paham boleh tanya ya, boleh tanya. Ya ini sembang pagi ya, boleh tanya, boleh sambil tanya. Panggil sembang pagi. Ya. Tak terlalu serius sangat, jangan pening malah. Ya. Relax saja. Surah An-Nisa 146. Sungguh menarik itu saya katakan, dan inilah yang saya katakan tempoh hari. Al-Quran, seolah sekali Al-Quran akan memberikan kepada kita, memberi pelajaran pada kita, maklumat pada kita, bukan hanya melalui kosakatanya, bukan sekadar melalui struktur ayatnya, bahkan Quran memberi kita maklumat melalui rosamnya. Rosam maknanya penulisan. Penulisan berbeza, maka mesej yang dah disampaikan pun tak sama. Itulah maksudnya. Ya, contoh umpamanya ayat yang ke-146 daripada surah An-Nisa. Allah Subhanahu wa taala berfirman, ayat ini sebenarnya ada kaitan dengan ayat sebelumnya ya, innal munafiqin fi darkil asfal minan nar wa lan tajida lahum nasyira. Sesungguhnya orang-orang munafik itu berada di lapisan yang terbawah, paling bawah sekali pada neraka, dan tidak sekali-kali engkau dapati penolong buat mereka. Lapisan terbawah. Walaupun munafik ini diancam dengan azab yang sangat keras, selagi mereka belum mati, masih diberi ruang untuk bertaubat. Illal ladzina tabu, kecuali orang-orang yang mereka bertaubat. Orang-orang ini menunjuk pada munafikin ni, kepada munafikin masih diberi ruang, masih diberi peluang untuk memperbaiki diri. Illa ladzina tabu, kecuali mereka bertaubat, salahu, dan mereka islah. Islah ini memperbaiki kesilapan, bukan buat baik. Kalau buat baik, amilus solihat. Amilus solihat, buat baik. Aslahu tak sama dengan amilus solih. Kena hati-hati memahami. Amilus solihat makna orang tu baik dan kemudian ingin menambah kebaikannya. Kalau aslahu, orang itu tak baik lalu ingin memperbetulkan keburukannya, kan lain dong. Lain ke serupa? Jadi kalau innal ladzina amanu wa amilus solihat, sebenarnya orang yang beriman dan mereka beramal soleh, orang tu dah baik.
Orang itu sudah baik dan ingin menambahkan amal baiknya, itu amilus solihat. Tapi lo aslahu, orang itu tak baik. Kemudian ingin memperbaiki kesilapannya. Kereta elok, tak ada cacat apa-apa, bawalah ke kedai aksesori, bubuh bedak sana, bedak sini, lipstick sana, lipstick sini. Kereta bubuh lipstick. Itu namanya kereta tu elok, baru bawa ambil daripada showroom, terus bawa kedai aksesori, bubuh lipstick sana, lipstick sini, celak sana, celak sini, memancor sana, memancor sini. Itu namanya amilus solihat. Kereta ni tak boleh start, tayar pun sengit, rem bengkok, steering loose, bawa ke bengkel. Itu aslahu. Itulah bezanya. Jadi waslahu jangan dan mereka berbuat baik, salah. Sering kali inilah. Jadi kalau kita menterjemahkan terlalu sederhana itulah, jadi maklumat tak sampai. Kecuali orang bertaubat dan mereka buat baik, salah. Bukan begitu. Jangan terlalu sederhana. Wa'tasamu billahi, dan mereka berpegang teguh dengan Allah. Berpegang teguh dengan Allah. Iktisam tu berpegang teguh, atau mencari ismah hanya pada Allah, berlindung hanya pada Allah, beramal hanya kerana Allah. Sebab munafik selama ini beramalnya bukan kerana Allah, niatnya berkembar. Bahkan kadang-kadang bukan satu, bukan dua niat saja, 4 niat sekaligus. Kena itu syaratnya. Wa akhlasu, dan mereka mengikhlaskan dinahum, agama mereka, lillah, semata-mata kerana Allah. Itu taubat bagi orang munafik. Panjang taubatnya. Tabu, islah, i'tisam billah, ikhlasuddin. Banyak. Ya, boleh masuk surga, boleh. Peluang masuk surga orang munafik yang paling totok sekalipun, ada peluang masuk surga. Syaratnya inilah taubat dia. Faulaik, maka orang-orang itu yang munafik yang bertaubat tadi, nanti kelak di akhirat ma'al mu'minin, Allah akan samakan ikut rombongan orang-orang mukmin. Wa saufa yu'tillahul mu'minina ajran aziman, dan kelak akan yu'tillah, Allah akan memberikan al-mu'minin, akan orang-orang mukmin. Tak kiralah mukmin yang asal yang daripada mukmin daripada alif hingga ya, atau mukmin yang asalnya munafik kemudian bertukar jadi mukmin sebenar, tak kira. Kedua-duanya akan mendapatkan ajran aziman. Coba kalau kita belajar nahwu, saufa yu'ti, tengok yu'ti macam mana rasamnya. Ya, tidak ada kan. Kalau fi'il seperti ini namanya fi'il mu'tal akhir. Ini namanya fi'il mu'tal akhir, yakni fi'il yang sakit belakang. Mu'tal akhir itu mana fi'il sakit belakang. Sakit belakang namanya lah kan hamzah, tak, ya, huruf belakang sekali huruf ilah. Fi'il yang huruf terakhir huruf ya, huruf waw, itu namanya sakit belakang lah tu. Kalau waw dan ya depan, sakit depan lah tu. Fi'il pun ada sakit depan, sakit belakang, sakit tengah. Tapi kalau depan, belakang sakit pun ada, tengah, belakang sakit pun ada. Kan? Depan, belakang, tengah sakit, itu mati dah, habislah. Ini adalah mutal akhir yang sepatutnya ada ya, yu'ti, sebab dia marfu'. Siapa yu'ti? Itu marfu' tu.
So apa alasan membuang ya? Nak kata sedang apa kalau buang ya? Maknanya majzum. Kan? Majzum baru yu'ti, ya-nya buang seperti di atas itulah lam yu'ti. Mesti lam yu'ti. Lam yu'ti sebab ada lam. Tapi kalau tak ada lam, tak ada huruf jazam dan tidak majzum, tidak ni, ya tak boleh lah, kena yu'ti. Tapi kenapalah ya dalam yu'ti dihadzafkan? Itulah yang saya maksudkan tadi. Dan apa ya? Pertama, ayat ini kalimah yu'ti dalam ini sepatutnya ada ya. Sepatutnya, itu kena tahu. Cara memahaminya sepatutnya ada ya. Kalau tidak, macam mana sepatutnya ya? Ya sebab dia marfu'. Kenapa marfu'? Ya tak ada alasan untuk memadzumkannya. Sebab dia boleh madzum bila didahului oleh fi'il jazam, oleh huruf jazam. Fi'il syarat, jawab talab. Semua faktor-faktor yang membolehkan ia madzum tidak ada sama sekali. Kalau itu kena kembali kepada asalnya, marfu'. Bila marfu' sepatutnya ada ya, yu'ti, yughni, yajri. Tapi kenapa ya-nya dihadzaf? Apa agak alasannya? Apa yang nak disampaikan oleh Allah melalui ayat ini? Kenapa ya yu'ti dihadzafkan? Dan ini satu-satunya. Saya ulangi sekali. Kalimah yu'ti yang ya-nya dihadzafkan bukan kerana madzum ya. Yu'ti, kalimah yu'ti yang ya dia dihadzaf bukan kerana madzum. Kalau madzum memang wajib dibuang. Hanya satu-satunya inilah. Ada dalam An-Nisa 146 lah. Kita tidak akan temukan yang kedua, ketiga, keempat. Ini satu-satunya. So kenapa agak-agak tu ya? Ini kaitannya dengan apa ni? Niscaya kelak Allah akan beri pada orang mukmin itu ganjaran yang sangat besar. Ganjaran yang Allah berikan kepada orang mukmin dalam ayat ini di dunia atau di akhirat? Dalam ayat ini. Daripada kalau kita perhatian daripada ayat tadi. Ajran aziman yang Allah janjikan dalam ayat ini. Kecuali orang yang bertaubat, mereka islah, itisam billah, mengihlahkan agama kerana Allah, orang itu nanti akan bersama orang beriman. Dan kelak saufa kelak akan. Saufa tu kelak akan. Istiqbal lil ba'id. Maknanya di akhirat lah, sebab ada saufa tu. Ada saufa ni maknanya akhirat, sebab saufa maknanya kelak akan. Istiqbal lil ba'id. Huruf istiqbal, yakni huruf yang menunjukkan masa hadapan, lil ba'id lama. Ba'id, jadi ini berlaku di akhirat. Kerana ganjaran yang besar yang Allah berikan, yang Allah akan berikan di akhirat pada orang yang yang mukmin ini berterusan. Di akhirat kan ganjarannya tidak terputus-putus. Sebenarnya ganjaran di akhir ini terus menerus, daim, la yantahi wa la yanfad. Ganjaran yang Allah akan berikan pada orang mukmin kelak di akhirat ini berterusan, berkekalan, tidak putus-putus dan tidak habis-habis. Kerana ganjaran itu tak terputus, berterusan, tidak habis-habisnya, maka ya-nya dihadzaf. Jadi tak boleh kalau dia pun kata saufa yu'ti ada ya, lain pula makna dia. Bermakna akhirat nanti, ganjaran di akhirat, ya sekejap ada, sekejap tak ada lah. Sekejap ada nikmat di surga, sekejap pula kehabisan stok nikmat surga. Sekejap makan sedap-sedap, ganti tahun, tanya kepada pelayan surga, mana ni? Tak adalah, stok habis. Tak ada. Tengok, ganjaran di akhirat itu dari mana kita tahu? Yu'ti, dibuang ya.
fakiyatin kathirah la maqtu'ah wa la mamnu'ah. Dalam surah Al-Qari'ah, surah Al-Waqi'ah. Buah-buahan di surga itu kathirah, banyak. La maqtu'ah wa la mamnu'ah. Tidak terputus-putus, tidak mengenal musim maksudnya. Tidak bermusim. Wala mamnu'ah, dan tidak dilarang. Artinya buah-buahnya sentiasa ada dan tidak dilarang, makna boleh menikmati. Banyak buah tapi kita tak boleh makan, ya bengkak ya. Di surga buah banyak, tidak bermusim dan tidak dilarang untuk menikmati bila-bila masa. Sebab kalau buah yang ada surga itu tidak bermusim, sentiasa berbuah, tapi kita dilarang menikmatinya, hanya bengkak, percayalah. Atau kita dibenarkan untuk memakannya, tapi buah itu bermusim, boleh makan, tidak ada larangan, tapi malangnya buah itu bermusim. Mana kita ya hanya sekali-sekala lah. Itulah surga. Dan untuk memberi maksud makna yang seperti itu, hanya perlu buang ya. Mana ada kitab yang seperti itu, cara menyampaikan maklumat? Tidak ada. Sebab itu kita bila baca terjemahan, pasti tidak ada makna itu, tidak ada. Percayalah. Dalam terjemahan apa pun, dalam bahasa apa pun, pasti tidak ada. Sebab paling hebat terjemahannya itu ajalah. Dan pasti kelak Allah akan berikan pada orang beriman itu ganjaran yang sangat besar. Melalui tanya. Dan yang besar itu kekalkah sementara? Kekallah di akhirat. Dari mana kamu kekal, kata kekal? Ialah akhirat kekal. Ya dari mana-mana ayat menunjukkan kekal. Coba mana ayat yang menunjukkan bahawa ganjaran di akhirat itu berterusan? Sebab itu tak ada abadan. Ialah memanglah bukan ayat ini, ayat yang lain. Tak, ayat ini. Ayat ini ada menunjukkan kekal, bukan tu. Oh, yak dibuang mah. Ya. Yaknya dibuang. Bila yak dibuang tu maknanya, iya, itulah hadful ya. Ya asliyah. Ya asliyah. Oh, luar biasa. Dan baru dijelaskan dalam ayat yang lain. Dan maklumat seperti ini konsisten. Seperti yang saya katakan tadi dalam surah Al-Waqi'ah, kita surga begini-gini, tak putus-putus. La maqtu'ah wala mamnu'ah. Buah-buahan yang tidak terputus dan tidak dilarang. Maknanya buah yang ada surga tidak bermusim dan tidak ada masa yang dibenar atau tak dibenar untuk menikmatinya. Tuh, sebab ada kalimah yu'ti yang selain ini semua di az-zikru, semua rasamnya dinampakkan. Tadi kan saya kata bahwasanya dibuang ke ya yu'ti, ya kalimah ya dalam kalimah yu'ti yang dihazafkan hanya dalam ayat ini sahaja. Ini syaratnya yang marfu' ya, jangan yang macam nanti jumpa tapi ini ada yang dibuang, itu majzum lama. Kata satu tapi banyak jumpa, yang memang banyak tapi tajuknya lain. Itu kena kenal dahulu mana marfu' mana majzum. Tak kenal marfu' majzum nanti bingung lagi. Yang marfu' tu mana? Marfu' tu apa ya? Marfu' tu marfu', rafa'ah tu mengangkat, marfu' yang diangkat. Mansub tu nasabah, nasabah tu yang ditegakkan, mansub yang ditegakkan. Majrur itu jarra menarik, maju mana yang ditarik. Wah, lagi bingung lagi mana itu. Coba sekarang bandingkan dengan ayat ini. Surah Al-Lail ayat 18. Ini cerita ya. Apa ini belajar, ini bukan pelajaran tinggi-tinggi, ini belajar Iqra buku 1 ya. Kan cerita huruf ya. Ini Iqra buku 1. Lihat surah Al-Lail, surah malam, ayat 18. Kisah siapa ni ya?
Siapa agak-agak ni? Abu Bakar As-Siddiq. Saya bacakan daripada ayat yang ke-17 sebelumnya. Wa sayujannabuhal atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin 'indahu min ni'matin tujza illa batigha'a wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Wa sayujannabuha, dan akan dijauhkan. Jannaba yujannibu, dijauhkan neraka itu. Naron talazza, itu akan dijauhkan. Al-atqa, daripada orang yang paling bertakwa. Bukan orang yang bertakwa, paling bertakwa. Ini isim tafdil. Bukan muttaqin ya, atqa. Neraka lazza tidak akan dijauhkan dan tidak akan menimpa pada orang yang paling bertakwa. Siapakah orang yang paling bertakwa? Allah jelaskan sendiri. Orang yang paling bertakwa ialah alladzi yu'ti malahu yatazakka. Alladzi, orang yang yu'ti, dia memberikan, macam atas tadi, yu'tilah tadi, malahu, akan hartanya, dia memberikan itu yatazakka, semata-mata kerana hendak menyucikan dirinya atau menyucikan hartanya. Wa ma li ahadin, sedangkan tiadalah hak bagi seseorang, indahu, di sisinya, pada diri orang itu, min ni'matin, nikmat sedikit pun, tujza, yang perlu dibalas. Maknanya dia berikan hartanya pada orang lain bukan kerana membalas budi. Bukan. Kenapa dia bagi orang itu, katanya, ya sebab dahulu dia bagi dia, itu namanya berbalas. Itu belum atqa. Itu belum atqa. Tapi dia lakukan tadi illa ibtigha'a wajhi rabbil a'la, melainkan semata-mata karena mencari keridhaan Allah yang maha tinggi dan pasti Allah ridha. Baik. Ini atqa. Orang memberikan harta bukan karena nak membalas budi, bukan karena hadiah, bukan karena bayar hutang, bukan karena zakat. Ni bukan cerita zakat ni. Kalau kita zakat, ya, orang bayar zakat belum atqa. Orang bayar hutang belum atqa. Orang bayar gaji pembantunya belum atqa. Orang bagi hadiah kepada orang lain belum atqa. Orang bagi buah tangan kepada menantu belum atqa. Belum. Atqa, yakni bila seseorang melakukan perbuatan, dalam hal ini memberikan sesuatu, sedangkan orang itu, orang yang diberi tadi, sedangkan dianya tidak punya apa-apa hutang, bebanan, bukan untuk balas budi, semata-mata kerana hendak yatazakka, menyucikan dirinya dan juga hartanya. Kalau menyucikan hartanya, sebenarnya hartanya telah suci, tinggal satu. Suci macam mana? Karena dalam hartanya tidak ada lagi bercampur dengan harta yang menjadi hak orang lain. So hartanya sudah suci. Tinggal satu. Tujuannya menyucikan dirinya. Menyucikan dirinya daripada apa? Menyucikan dirinya daripada merasa memiliki. Itu penting sekali. Orang al-atqa, orang yang ingin membebaskan dirinya daripada merasa memiliki. Oh, ini luar biasa sekali. Luar biasa sekali. Dah kita aja yatazakka. Karena dia untuk mengurangi rasa memiliki ini. Sebaliknya, hanya sebagai penerima
amanah. Kalau begitu orang atqa, orang yang banyak memberi, bukan orang yang banyak menerima. Bukan yang banyak menerima. Kalau yang banyak menerima namanya orang at saja. Banyak menerima, banyak menerima, banyak mendapat, banyak itu jauh sekali pada atqa. Apalagi bila cara mendapatkannya dengan cara tak betul. Wah, lagi itu hina. Sangat-sangat hina. Untuk mendapatkan sesuatu, isinya sesuap nasi, isinya dengan cara menipu. Kong kaling kong. Kong kaling kong nama dia. Bahasa pun bunyinya pelik, mana benda yang didapat itu mesti haram lah. Sebab mendapatnya pun dengan cara kong kaling kong. Nipu, meroswa, menggunakan nama orang, memburukkan nama orang, hanya untuk mendapatkan sesin dua. Itu jauh sekali. Itu mana hatinya belum zaki, belum bersih. Jadi di sini ada dua. Satu, membersihkan hartanya supaya tidak bercampur dengan hak orang lain, dan itu telah dilakukan dengan membayar zakat. Tinggal satu yang perlu dibersihkan lagi, jiwanya. Jangan terlalu ada rasa memiliki. Apa dipanggil bahasa Melayu tu? Dipanggil asy'ur atau melikah ni. Merasa ini anak punya, ini anak punya, ini anak punya. Pun. Baik, tengok tu. Alladhi yu'ti malahu. Yu'ti, ada yak dia. Kan? Yaknya disebut macam tadi dibuang yu'ti. Kenapa agak ni yaknya ditulis ni? Kenapa tak alladhi yu'ti malahu? Tapi yu'ti malahu. Kenapa agaknya? Ya, karena perbuatan memberi harta ini bukan kekal. Bukan Allah suruh terus menerus hingga sampai bila-bila. Suatu hari pasti akan berhenti. Pasti. Li'anna al-muzakki yatazakka idza malakal mal. Satu. Orang yang ingin membersihkan dirinya daripada harta, daripada pengaruh harta, yakni apabila orang itu memiliki harta. Bila tidak memiliki harta, apalagi yang yu'ti. Satu. Wa yuhrizu zakat idza malaka nisabaz zakat. Dan dia akan mengeluarkan zakat apabila hartanya telah cukup nisabnya. Tak boleh. Wa tahaqqa fi surutus san'iyah. Fa idza lam yakul lahu malun, katalah orang tu tak punya harta, ya apa lagi yang nak diberikan? Bila orang tu tak cukup nisab hartanya, apalagi zakat mana yang tak diberikan? Bermakna mengeluarkan zakat, memberikan harta, ia bukan bermakna dawamlah, ia bersyarat. Ada, tak ada. Itu pun hanya bersifat zamaniyah. Zamaniyah maknanya bersifat sementara. Sekarang rasakan, Allah hanya, ini kaitan dengan pemberian Allah suruh kita memberi. Bila kita mau memberi karena Allah suruh memberi, nanti Allah akan memberi kita. Allah suruh kita memberi. Bila kita mau memberi, nanti Allah akan memberi kepada kita. Suruhan Allah pada kita supaya kita memberi itu hanya bersifat sementara, yakni semasa di dunia. Itu pun masih diberi syarat oleh Allah. Apabila kamu ada harta lah, kalau tidak, tidaklah. Apabila cukup nisab harta kamu lah, keluarkan zakat. Bila tidak, tidaklah. Bila kita mau buat apa yang suruhan Allah, yakni memberi, nanti Allah akan memberi kita. Dan pemberian Allah pada kita bukan sekejap, bukan sementara, bukan zamaniyah, tapi bayangkan, tak seronok macam mana membaca Al-Quran. Maksud saya menerima mesej Al-Quran. Ini tawaran Quran lebih dahsyat daripada tawaran OU. Sebab Grand Sale, ini Grand Sale tipu pun orang bergebut-gebut.
jauh lebih menggiurkan daripada tawaran apa tu? Mata. Iya. Syaratnya faham dari mana kita melihatnya. Lebih dahsyat, lebih menggiurkan, lebih mempesona daripada tawaran mana pun, oleh siapa pun, di mana pun. Allah kata, okeylah, aku suruh kamu berilah. Apa ya Allah yang kami beri tu, yang ada tu kamu berilah. Bila dah peringkat wajib, kamu wajib beri. Kalau kamu ada harta lah, kalau kamu tak ada harta, ya tak payahlah. Tapi sedikit, ya Allah, sedikit pun tak apalah. Kepada siapa ya Allah aku beri ni? Ya berilah kepada siapa-siapa. Adakah kepada dia sebab dia pernah memberi? Janganlah. Kalau kamu memberi kepada orang yang pernah memberi kamu, itu mana balas budi. Atau diberikan kepada siapa ya Allah, mungkin seseorang kerana hendak menghargai pencapaiannya, janganlah, itu namanya hadiah. Atau mungkin kau memberi itu kepada apa tadi Pak Aziz? Bos. Kepada bos, itu namanya bukan yata zakat, itu yu'ti malahu budi'u. Oh belum, oh iya. Kalau begitu, ya pada siapa saja. Bukan kerana orang, pastikan orang yang kamu menerima itu, ya tak pernah buat baik pada kamu. Kamu tak pernah hutang budi kepadanya. Bahkan kamu langsung tidak ada harapan, walaupun sedikit, untuk mendapatkan balasan. Nak harapkan balasan daripada apa yang diberi itu sangat, apa balasan yang saya harapkan? Nak ucap terima kasih pun, tak nak balas balik pembenaran kita, tak mungkin. Dia susah. Kata nak minta ucapan terima kasih pun tak mungkin sebab dia bisu. Kata dia puji saya kerana saya dermawan, dia tak nampak. Ibaratnya macam itulah. Kalau anda mampu memberi, dan ini bukan berterusan, sekali sekala, sebab bila kamu ada harta, kalau kamu buat, nanti aku akan bagi kamu ganjaran terus menerus, tidak ada putus-putus. Coba rasakan, mana ada tawaran yang lebih menggiurkan daripada ini? Tidak ada. Percayalah, tidak ada tawaran lebih daripada ya Allah. Perbuatan yang mudah, ringan, kecil nampaknya, tetapi Allah subhanahu wa ta'ala memberikan ganjaran yang, ingat, yukti. Anda yukti, Allah yukti. Anda punya ya, nanti Allah tak ada ya. Bagi saya luar biasa bila dihayati. Itu yang menggerakkan, menggetarkan hati sahabat-sahabat dahulu, sehingga Abu Bakar menginfakkan seluruh kekayaan dia, Umar menginfakkan separuh kekayaannya. Sebagian besar perbelanjaan perang pada zaman Nabi, Abdurrahman bin Auf yang menanggungnya. Janda-janda yang dirahmati oleh suaminya karena syahid di medan perang, Abdurrahman bin Auf yang menyara kehidupan mereka. Ketika orang mukmin mengadu pada Nabi kerana menghadapi masalah air, tak dapat air kecuali dengan cara membeli daripada Yahudi, Nabi pun bagi tahu siapa yang mewakafkan pergi masuk surga, Utsman, tanpa fikir panjang, kami ya Rasul. Dibeli karena dia tahu melakukan sedikit, kecil, sekejap, sementara ganjarannya kekal. Ingat, ini hayati itu. Hayati, cara baca Quran begitu. Sudah mulai ada, nampak ya? Sudah ada nampak ada nampak ada nampak. Tapi kena najilah, kena macam tu. Kalau tidak nanti malah alladhi yuti malahu yatazakkar. Sadaqallahul azim. Sampai bila lah? Boleh, tapi maksudnya sampai bila begitulah. Ya, mesti ada peningkatan lah. InsyaAllah ada peningkatan. Saya yakin ada peningkatan. Ya, kalau tidak, bila lagi begitulah. Kalau tidak ditingkatkan, tidak ada usaha untuk meningkatkan, bila lagi.
Saya cakap pada diri saya sendiri, kalau sekarang saya tidak cuba meningkatkan, kan, bila lagi? Saya cakap diri sendiri, mungkin ini peluang terakhir buat kita belajar. Saya selalu ingatkan kepada diri saya, mungkin ini peluang terakhir yang Allah berikan pada saya untuk saya belajar. Sebab selepas itu, mana ada peluang beli lagi, ya? Kod-kod. Bayangkan kalau peluang terakhir pun kita tak mau terima. Apa yang kita tunggu, sedangkan tiada esok bagimu. Bukan esok masih. Iya, jangan ini peluang terakhir. Jadi bila masih banyak alasan, banyak itu, masih berat rasa, takkan rugi, ya. Dan manalah tahu membaca 2-3 ayat tergetar hati. Oh, hati yang tutup jadi bang. Daripada hati yang ingin menerima, ingin dapat, ingin simpan, ingin lebih. Begitu. Satu sifat terbuka yang boleh, itu saya tadi, yang penting hati ini terbuka. Daripada hati yang tutup, ingin gitu. Menyudutnya sangat kuat. Hingga istilahnya plastik bag pun disedutnya. Ya, plastik bag pun kalau banyak laku dijual katanya. Tapi yang jadi sebab sekejap, sangat sekejap. Yu'ti malahu ni sekejap sungguhlah. Apa tidaknya? Pertama hanya masa hidup. Itu pun tak sepanjang masa, sebab kan kadang ada harta, kadang tidak. Kan begitu, ya. Dan ini Allah suruh kita melakukannya, ayat 18 ni, ketika seseorang itu punya harta. Kan itu saja. Hanya pastikan memberinya, bukan alasan itulah, bukan memberikan balas budi. Bayar hutang lagi tak boleh lah. Bayar hutang tak masuk ni, ya. Bayar hutang, apalagi tak masuk ni, tak masuk. Memang betul-betul langsung tak ada. Hatta dalam ayat lain dalam surah Al-Insan, la nuridu minkum jazaan wala syukura. Kami langsung tidak mengharapkan balasan daripada kamu, walaupun hanya ucapan terima kasih. Nak terima kasih atau tidak, itu urusan awak dengan Tuhan lah. Sedikit pun kamu tahu terima kasih, tidak membuat saya kecewa ke apa. Sebab niatnya hanya ya tazakka. Luar biasa. Nanti yu'tillahu ajran aziman. Itu contoh yang diisbatkan, di zikrun, yaknya zikrun, bermakna itu tadi, bukannya dawam, bukannya istimrar, tapi tahawul dan inqita walintiha, bermakna terputusnya. Coba perhatikan ayat yang lain. Dan ini peringatan kepada kita juga. Kan tadi senang, ya, sebab hanya sekali saja yu'ti yang yaknya dihadzaf, ya. Hanya sekali sahaja yu'ti yang yaknya dihadzafkan. Jadi yang lain semuanya ada lah. Bila semua ada, maknanya bersifat bersifat apa? At-tahawul atau mari kita lihat surah yang dah menjadi wirid harian kita, surah Ali Imran, supaya dapat difahami betul, supaya walau dah banyak kali baca, supaya dapat mengubah perangai yang kurang elok. Jampi dibaca sekali pun diyakini orang boleh baik, itu baru jampi. Takkan Quran dibaca banyak kali tak mengubah. Surah Ali Imran ayat 26. Ini wirid harian kita. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha' wa tanzi'ul mulka mimman tasha' wa tu'izzu man tasha' wa tudhillu man tasha' biyadikal khair
innaka ala kulli syai'in qadir. Kul katakan wahai Muhammad, Allahumma ya Allah, Malikal mulki, wahai zat yang memiliki segala kekuasaan. Allah lah pemilik segala kekuasaan. Malikal mulk. Tu'ti, engkau memberi al-mulka, akan kekuasaan itu, mantasya, siapa yang kehendaki. Wa tanzi'ul mulka mimman tasya, dan engkau menarik, mencabut dengan kuat kekuasaan itu dari siapa yang tengok. Tu'ti macam mana ayatnya, rosamnya? Kenapa di bawah ya? Ya Allah, engkaulah pemilik segala kekuasaan. Engkau beri kekuasaan pada siapa yang kehendaki. Kenapa ya? Ya, karena kuasa yang diberikan itu sementara mah. Jangan belagak. Isinya jangan belagak. Sekejap. Dan bila Allah ambil, kadang tak langsung, tak diberi notis sebelumnya. Atau kadang manusia malah berfikirnya pelik, karena faham sungguh bahawa kekuasaan itu hanya sementara. Sementara masih ada kuasa lah ya. Mungkin malah pelik berfikirnya. Sementara kata ini maknanya orang-orang apa dipanggil ya, bersikap apa namanya, oportunis ya, oportunistis ya. Ya sementara ada, sebab ini sebulan dua, setahun dua, jangan-jangan, entah-entah. Wah, ya malah jadi jahat. Walhal ketika Allah bagi kekuasaan pada siapa kehendaki, maknanya Allah bagi peluang yang besar kepada orang itu, jalan yang luas kepada hamba itu untuk masuk surga. Ya. Yaumun min imamin adil khairun min ibadati sittina sanah. Begitu dalam athar yang berkaitan dengan targhib. Satu hari memimpin bagi pemimpin yang adil lebih baik daripada 60 tahun ibadah 60 tahun. Fadilat dia dalam athar. Kalau satu hari memimpin yang adil kerana ada kuasa, lebih baik daripada ibadah 60 tahun. Kalau 5 tahun memimpin dan adil, kalau 20 tahun memimpin dan adil, kalau 36 tahun, ya kan surga betul-betul. Jalan ke surga ini dilapangkan oleh selapang-lapangnya. Abu Bakar tak sampai 2 tahun lebih sikit aja, kan, masuk surga. Sebab itu Allah kata, bukan semua orang, Allah kata, aku ini pemilik tunggal kekuasaan, segala kekuasaan. Aku tidak berkongsi kepemilikan. Sebab aku ini ahad. Dan tidak semua hambaku aku bagi dia mulkun. Mulkun ini, karena ia milik aku hanya berikan kepada siapa yang aku kehendaki. Sebab ini sangat mahal. Bila siapa yang aku bagi mulkun, maknanya aku telah lapangkan jalannya, luaskan laluannya ke surga. Sebab itu sementara ada mulkun, manfaatkan baik-baik. Tapi manusia itulah berfikirnya terbalik. Sementara masih ada mulkun. Ya, sebab dia tahu memang tidak kekal di situ. Ada orang yang ingin coba mengekalkan kekuasaannya. Pemimpin-pemimpin diktator di seluruh dunia, kan kalau boleh tak mau turun, kan. Ada satu pengelas ya, ada seorang pengelas lah di TV. Dia kata di dunia ini ada 2 orang yang tidak mungkin mau pencin. Takkan pencin. Ada 2 jenis orang. Satu pelakon, 2 politikus. Tidak mungkin pencin. Jarang sangat. Satu pelakon, ya akhirnya tak berlakon tu bukan pencin, dah tak ada tawaran.
Dah ada pelakon sedang berkata, saya dah pencin dah ada. Biasanya pencinnya dah tak muncul di layar perak karena dah bila sudah tidak muncul lagi di sidang-sidang parlimen kerana dah terpilih, bukan pencin. Tengoklah haiwan sampai tu tak boleh sampai, kalau boleh sampai. Oh. Subhanallah. Wahlah Allah dah ingatkan. Ingat ya, mulkun tu'ti. Bukan tu'ti tapi tu'ti. Ini contoh yang mudah lah yang selalu kita baca. Banyak lagi ayat-ayat yang seperti ini dalam Al-Quran. Kenapa? Ya-nya dituliskan. Sebab yang hadafkan yang yukti ni kalimat yukti ya. Satu ya. Yang lain ada. Ini yukti ya, bukan di kalimah lain adalah nanti. Jadi kalau nanti katalah yakti, yukti lah, yukti maknanya dia memberi, yukti dia memberikan. Kalau yakti ia datang, maknanya lain lah kan, kena tahu beza dia. Yukti dia memberikan, yakti dia datang. Kalimat yang berbeza lah tu. Jangan nanti jumpa yakti, ini ada lagi satu, itu yakti lah, bukan yukti. Takkan yak dan yuk sama ya. So kena kenal berbezaannya. Kena kenal berbezaannya. Sebab ada juga nanti yang yakti. Kenapa yakti pula sepatutnya yakti? Yaknya dibuang tapi yaknya ditulis tapi tentu ada apa-apanya gitulah. Mesti ada sebabnya, ada hikmahnya. Okey, itu ya. Itu yang pertama, yakni ya yang dihadzafkan, ya asli ini bukan ya tipu-tipu ni, bukan ya tipu-tipu pula. Bukan ya celup. Ya asliyah. Ya asliyah. Jadi ya asli dibuang dalam kalimat apa? Pertama dalam kalimat yukti, buang. Yang lain nanti dalam kalimat lain. Begitulah. Baik, untuk sementara itu sahaja. Mudah-mudahan dapat difahami dengan baik. Alhamdulillah kali ini. Wallahu a'lam.